A zahtakhuai Khristu sungah thuzui nu le pa, u le naute, tuni hun nauta nipi 27na ah i zak ding Topa kammal, Piancil Lai Siangtho a lian 2 a neu 18 pan 24, Hebrew a lian 2 a neu 9 pan 11 le Marku a lian 10 a neu 2 pan 16 tiang ahi hi. Tuni ciang dong i Topa Pasian in ah gal le sa le na hoih lo tuamtuam panin ah ama i kammalte kihawmsawn thei le za thei ngai thei lai ding hun pha hong piak manin ah hih banga hong ci hong kem i Topa tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tuni Lai Siangtho masa le lungdamna Lai Siangtho i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah kitenna thu tawh kisai in ah hilhcianna hong nei hi. A masa in ah bang hiam cih leh Farisaite in ah Topa Jesu kiangah thu dong in ah, Topa aw, mi zi, mi pasal khat, zi nei khin pasal khin khat in a zi a ma thei diam ci-in ah dong hi. Nupa kikhen thei diam ci-in ah dotna hi. Hih thudotna pen a thei nuam a a dong hi lo hi. A tel lo a a dong zong hi tuan lo hi. Topa Jesu in bang a ci dawn diam, Topa Jesu in bang thu a gen diam ci-a a mawhna zong nuam ahih manin ah a dot uh hi sese hi. Gitlohna hanga thudotna ahi hi. Hih thu tawh kisai in ah Topa Jesu dawnna ding pen nam nih om hi. Zi kima thei hi cih le kima thei lo hi cih nam nih hi. Zi kima thei mah hi cih leh Lai Siangtho tawh kilehbulh in ah thu gen hi ci-in ah a mawhna zong ding uh hi. Zi kima thei lo hi ci lian leh Herod kumpipa nangawn in ah a zi ma in ah nungak dang khat a tenpih ahih manin ah Herod kumpipa nangawn pen a mawhsak suak ding ahih manin ah Topa Jesu a dingin ah lauhuai hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih dotna tawh kisai in ah kingah hi, kingah lo hi, kima thei hi, kima thei lo hi ci lo hi. Lai Siangtho siksan in ah thu gen hi. Jew mite a dingin ah kitenna pen a thupi ngaihsut penpen khat uh hi a, tua kitenna le pumpi ci le sa deihgawhna pan nial a sianthona pen Khristian nuntakna a dingin ah a sang penpen parami, virtue ci-in ah Jew minamte in ah ngaihsun uh hi. Milim biak sangin, mizi mita tawh i mawh sangin, midang khat i thahkhak sangin ah ei nangawn si ngam zaw phial ding cih nangawn in ah amah pen kithuhilh uh hi. Tua ahih manin ah zi makna cih khawng, nupa kikhenna cih khawng pen Israel mite ngeina hi lo. Ahi zongin ah Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah tuate pawl koi pan hong piang hiam cih i et takteh Egypt gam sungah a om lai un ah Egypt-te, lawkite, Pasian a thei lote in ah a zite kiteng zel, kikhen zel, kima zel, kivel zel, kivua zel, kithat zel in ah tua bangin ah hi zelzul ahih manin ah tuate tung panin ah natna hong kilawh hi kha ding hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen uh hi. Tua hi leh hih zi nupa kikhenna, divorce ci-in ah zite mak theihna a hi thei takpi mah hiam ci-in ah tua dotna tawmcik khat en kik ni hi. Hih dotna tawh kisai in ah Thuhilhkikna a lian 24 a neu 1 sungah Moses in ah thu pia in ah a pasal maipha a mu zo lo, mi muhna a kilawm lo a a gamta kha nu, pasal nei nupi khat pen a pasal in ah makna lai pia thei hi. Tua a makna lai pen aman at in ah letmat thu in ah tua khit ciangin ah a numei tawisak in a inn panin ah tua tawh paikhiasak ding a, mi a kituahpih khempeuh hih pa pen, hih nu pen a pasal in ma ahih manin ah makna lai tawh ciah hi ci-in ah a mu khempeuh in ah tua pen a telpah dingin ah ci-in ah makna lai pia thei hi ci. Ahi zongin ah zite in ah a pasalte mak huan om lo hi. Pasalte bek in ah a zite ma thei hi ci hi. Tua hi leh a maipha mu zo lo gamtatkhialhna cih pen bang hi diam? A pasal in ah a tawntungin a lawmpa mai mu zo ding maw? Ahih kei leh a pasal in ah a tawntungin ah a lawmpa lungkimsak zo ding maw? Leitungah lei le ha zong kipet cibuang i hih manin ah, nupa pen a tawntung a ki-it kilem ding haksa mahmah ding hi. Hih thu tawh kisai in ah tanglai a BC hun lai le AD kipat cil Topa Jesu hun huam lai in ah Jew minamte in ah sang minthang mahmah nih nei in ah tua sangte in ah hilhcianna pen kibang lo hi. Tua sangte khat in ah Shammai a cih sangpi pan ah a hilhna un ah bangci hiam cih leh tua maipha mu zo lo gamtat khialhna mawhna neihna pen, zimak theihna pen, midang tawh lupkhopna, nu le pa mawhna bawlna, tua bek hi, a dang pa lo hi, a dang pa kilkel lo hi ci-in ah thu gen uh hi. Ahi zongin ah Hillel a kici sangpi panin ah a hilhcianna uh i et tak ciangin ah bang mu hiam cih leh amau pen dai zaw ci ding maw, tangzai zaw ci ding maw, in ah amau pen nakpi takin ah tam zaw pek hi. Pasal khat in ah a zi khat a mak theih nading, a zi in ah pasal maipha a muh nawn lohna a mawhnate bangte hi thei diam ci-in ah, a khatna, a zi pen an le meh bawl siam lo, meh khawng kangsak, kangnamsak, uihsak cih khawng. Tua khit ciangin ah lamdung ah vak kawikawi in ah vak hat lua. Tua khit ciangin ah theih ngei loh khualmi, midang mithak khawng hopih daidai cih khawng. A pasal lamte, a pasal u le nau sanggamte, a pasal zak in ah zahtak bawl lo in ah ko bawl in ah, samsiat in ah cih bang a, a gamta khate. Vengte in ah a kiza ding zah dong a, in ah a hanghangte, a hangsante, a gilo ngiatte. Tua bek tham lo in ah Rabbi Akiva a cih pan ah a bang behlap lai hiam cih leh, a pasal in ah hih a zi sang a, a melhoih zaw, a thusiam zaw, a ngaihbang zaw khat a muh nak a leh zong a lungsim sungah a it mahmah nak leh a zi ma thei cih zah dongin ah pengsak suk mah hi. Hih bang teng Lai Siangtho panin ah amau i gamtatna le amau i nisim gamtatna tawh kizui in ah hong hi to bialbual ahih manin ah Moses in ah, mak theihna, zite mak theihna lai a piak pen, a hi thei thu mah ahi kha tam maw cih khat om hi. Ahi zongin ah Moses in ah zite mak theihna lai a piakna pen, nupa kikhen huan a pia hi lo a, no pen thuhilh zaw a om lo, na lungtang uh khauh lua mahmah, puah thei a om lo, hilh thei a om lo, makaih thei a om lo. Tua ahih manin ah makna lai hong piak, kei nangawn hong thatlum ngam ding na hih manun ah, ci-in ah, no tungah hong tung ding mawhna i thaman kei tawh ka kisai kei hi. Hih lai tawi un la, hih bangin kihih ta un ci-in ah, ken ka khut a sil hing a cih nopna ahi hi. Topa Jesu hun lai in zong pen mihingte kicitak zo lo in ah, nupa kikal ah, kikhenna, kimakna zong tampi om thei ahih manin ah, numeite in ah pasal nei ding pen, lau mahmah uh hi, patau mahmah uh hi. Bang hiam cih leh, pasal nei kha in ah, kikhen kha leng in ah ei pen, nuthawi hi mawk ding ahih manin ah ci-in ah, tua sangin ah pasal nei loin om zaw vet leng vai siang zaw ding hi ci-in ah ngaihsun hi kici hi. Tua leh Topa Jesu i a dawnkikna, mi khat in a zi a ma thei diam cih tawh kisai in Topa Jesu dawnkikna en ni. Topa Jesu dawnkikna ah, den a thuhilhna Shammaite, Hillel-te, sangpi pan a thuhilhnate kihel lo hi. Topa Jesu thuhilhna a cil, a kipat cil in ah ci. A kipat cil in ah Pasian numei le pasal bawl a, amaute nih pen kitekna a ngah khit ciangin ah nih hi nawn lo in ah khat hi ta uh hi, ci. Topa Jesu in tua lai-ate, tua Moses-te, tuate gen lo hi. A kipat cilin Piancil Lai Siangtho a lian 1 a neu 27 le a lian 2 a neu 24na sungah a kipat cila Pasian in Adam le Eva tungah a piak kitenna sacramentu pen kikhen ding cih pha lo hi. Nih hi nawn lo in ah khat hi ding hi. Tua ahih manin ah Pasian a gawmte kuamah in khen kei ta hen ci-in ah Topa Jesu in ah thu hilh hi. Hih tengah i telsiam kik ding ka deih thu khat om hi. Tua pen bang hiam cih leh divine law ci-in ah Pasian hong piak thukham, Pasian in ah zuih ding a hong piak thu le, human law ci-in ah mihingte in i bawl thukhunte kibang lo hi. Pasian thukham nam 10 i zuih ding a hong piak pen Mihingte phiat theih thu hi lo hi. Ahi zongin ah mihingte bawl kumpi khat hong kai in ah kum 4 kum 5 sung zui ding kumpi khat in ah, upadi thukhun hong bawl in ah, a thi khan upadite hong bawl in ah tuate pen gam khat in zuih ding, khua khat in zuih ding thukhamte en kibawl thei hi. Ahi zongin ah tuate pen human law kici mihingte bawl thukhun hi. Pasian hong piak thukhun pen i zuih loh phamawh in ah tua thukham tawh kisai in ah Topa Jesu in ah Pasian in a gawmte mihingte in khen kei ta hen a cih ciangin ah sihna loin khen kei ta hen. A khan tawntungin a kipumkhat hen la, a khan tawntungin ki-it hen la, a khan tawntungin mawhna kimaisak hen la, nopna danna ah, nasanna ah, haksat gentheihna ah a thuak khempeuh uh thuak khawm in ah a sih dongin kitulpih ta hen a cihnopna ahi hi. Tua pen Pasian deihna ahi. A kipat cil a Pasian a deih pen tua hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah Mate lian 19 a neu 3 pan 9 sungah, midang tawh a mawh numei khat hong kipaipih in ah, tua midang tawh a mawh numeinu pen Farisaite in ah suang tawh denlup dingin ah hong paipih uh hi. Tua ahih manin ah hih nu pen midang tawh a mawh laitakin mu ka hih manin ah suang tawh kidenglup ding hi ci. Topa Jesu in ah tua teng khit ciangin ah thu gensuk gensuk in ah, Mate lian 19 a neu 3 pan 9na ah, hih mi zi mi pasal tawh mawhna lo buang pen zite ma thei lo ding ci-in ah Topa Jesu in ah thu hilh hi. A taktakin ah Lai Siangtho sungah en leng in ah mi zi mi pasal tawh mawhna, nu le pa kikal ah mawhna bawlna pen mak kul nawn lo in ah, a tua mawhna a bawlte pen Lai Siangtho in ah kithat ding hi ci mawk hi. Thuhilhkikna lian 22 a neu 22, Siampi Laibu lian 20 a neu 10 sungah a pasal le a zi khat peuhpeuh midang khat tawh a kilupkhop laitak a kituak khak a le a kitheih leh a nih in ah kithat ding hi ci. Paikhiatna lian 20 a neu 22na sungah nu le pa mawhna na bawl ken ci-in ah thukham nam 10 sungah zong i mu hi. Mangmuhna lian 2 a neu 22 sungah zong numei tawh a paktatte a mawhna pan a kisik kik kei leh kithat ding hi ci ngeungau mawk hi. Tua manin ah Johan a lian 8 a neu 3 pan 11 ah midang tawh a mawh laitak a kimu, a kiman numeinu Topa Jesu a kipaipai hih nu pen nu le pa mawhna bawl ahih manin ah suang tawh denglup ding hi ci-in ah suang tawh deng dingin ah kithawi ngeingai uh hi. Topa Jesu in ah mawhna a bawl ngei lote, a bawl ngei vet lote in ah deng masa un ci. Topa Jesu in ah a mawhna maisak hi. Tuni a i gen nopna bang hiam cih leh hih nu le pa mawhna a bawlte pen nidang tanglai a pek a pen ah thahna dan thuak dingin ah thukhun om ahih manin ah suang tawh kidenglum hi. Tua manin Topa Jesu in ah Mate lian 19 a neu 3 pan 9 sungah hih mi zi mi pasal tawh mawhna lo buang pen zi kima thei lo a cih ciangin ah tua hun lai-a thute pen en kik le hangin ah mi zi mi pasal tawh a mawhte kidenglum hi ziauzaw hi. Topa Jesu in ah mi zi midang mi pasal tawh mawhna lo buang zi mak theih huan om lo hi a cih hangin ah hih zite mak ding pen a hatthotna hi lo hi. Moses in ah bang hangin ah kimakna lai pia thei hiam? Moses in ah Pasian gel a pat cil a kipan Pasian vaihawmna pen a nial hi lo hi. A langpang zong hi lo hi. A thusim lo hi lo hi. A laih zong hi lo. Aman ah tua Pasian i gelna banga thu hilh a, makaih a, gen a ahih tak ciangin ah mite in ah zui nuam lo in ah amah lang bawl in ah, amah do bawl in, gal bawl in ah, thah sawm za dong in ah om ahih manin ah a lungtang uh khauh lua mahmah ahih manin ah tua hi leh note Pasian in thei ta un, hih pen kei tungah hong tu kei ta hen ci-in ah a khut sil in ah kimakna lai a piakna hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in gen uh hi. Tua hi leh tuni u le nau, nu le pate, hih kitenna tawh kisai pen i zak mun mahmah thu hi in ah, ahi zongin ah hih kitenna pen sakramentu hi a, lei piancil a Adam le Eva panin ah Pasian in kitenna sakramentu a piak hi a, tua a kipanin ah kuaman khen thei lo ding ci a pumkhat suan a Pasian in hong piak hi. Tua manin ah kitenna sakramentu i san ding ciangin ah ki-itna, kisam a, tua khat le khat ki-itna tungtawnin ah innkuan a kilam ahi hi. Tua ahih manin ah innkuan nupa i om khit ciangin ah tua kitenna sakramentu i san khit ciangin ah kipumkhatna le sih dongin ah kikhen lo a, cihtakna tawh nuntakpih a, kikalsuanpih a, khut kilen ding pen i Topan hong deih le sakramentu i a deihna thuthuk bulpite hi. Tu le ta suan le khak nei ding le lungsim siangtho taka i inn i vaite, i innkuan vaite, i mai kalmasuante nupa kikumin ah tua banga kalsuan khawm ding pen Pasian deihna hi. Kiten zawh kum 10, kum 25, 50, 75 cih bang Jubilee a bawl zote pen mi hampha mahmah, mi hampha mahmahte hi. Tuni a Lai Siangtho in ah kima thei diam cih dotna a dot zenzen hang tua pen Topa Jesu a khialh ding deih a, a mawhna a man nop man uh a, a dot hi bek a. Tuni Lai Siangtho Topa Jesu in ah lungdamna Lai Siangtho sungah a kipat cilin Pasian in ah kitenna sakramentu a piakin ah kimakna om lo hi a cih mah bangin tuni dongin ah i pawlpi in ah hih kitenna sakramentu pana hong luangkhia Topa thupha, innkuan sung thupha, cidamna thupha, hauhna thuphate pen om takpi mah hi cih i pawlpi in ah tuni dongin ah i up thu ahi hi. Ei pawlpi, Catholic pawlpi bek hi lo in ah Khristian khempeuh i i up ding le i zuih ding thu hi a, lei piancil pan ah Pasian hong thu i Topa Jesu hun ciangah zong a kipsak tuni donga a kip ding thupi mahmah thu ahi hi. Efesa a lian 5 a neu 21 pan 33na ah Misiangtho Paul in ah nu le pa kizopna kipumkhatna pen thuthukpi hi. Topa Jesu le pawlpi kizopna tawh kibang hi cih zah dongin ah genteh in ah na thu na hilh hi. Nute i tavuan, pate i tavuan, tate i sep ding, nu le pate i sep ding cihte zong Lai Siangtho sungah a kimtakin ah kihilhna om deuhdeuh hi. Tua manin ah tunin hih kitenna sakramentu a sang khinsa a, innkuan nupa a om khinsate, hih kitenna sakramentu pana i ngah thuphate i khantawntu i kipsak zawh nadingin ah thungetna tawh pang ni. Kum khat a cin simin ah, kum nih a cin simin ah, kum cin simin ah Topa tung lungdam ko in ah kitenna sakramentu pana hong luangkhia thuphate a tam semsem ngah nadingin ah thungetna tawh kalsuan ni. Hih sakrament ngah nadingin ah, sakramentu ngah nadingin ah a kiging a ngah nai lo khangnote, naupangte, mailamah ei zong lau ding hi lo in ah Topa thupha om hi. Topa thupha nung pi sakramentu ahih manin ah Topa tungah upna tawh kamciam ah hih pen i Topa in ah ama thupha tawh hong tonpih takpi ding hi cih upna tawh hangsan takin ah hih sakramentute i san ngam ding zong nakpi takin ah thupi hi ci-in ah kong hanthawn nuam hi. Hih sakramentu a sang khin khempeuhte le a sang ding khempeuhte mailam hun ah i Topa Jesu thuhilh mah bangin ah a kipat cil a Pasian deihna bangbangin ah a kalsuan zo a, hih innkuan siangthote a suak zote, innkuan hoihte a suak zote, Topa thupha tawh a nungtate hong suahsak nadingin ah a za ngai mimal khempeuh tungah Topa in tanciat in thupha hong piaksak ta hen.